chi bai vek ule voin hi December ni som pakhat sang ni som pariat tani a voin khan Mizoram MLA Inthlanpui sang ni som pariat result chu puan fel anita a MLA thar sit somli a kan neya ami hring ro chu somthum pakwa an ni a MLA pakhatin sit ni ala ka wangin ami hring chu somthum pakwan ni ta ni tuna hianin Mizoram MLA kan thantling tak te mi somli sit somli mi te chu kan lo en ho do nanga akan eno main thil riat tur tul kan soi lokanga tu tenge an ni ti te an vote mu zat te anin thau na te kan enanga chumi kara chuanin thil en tel pakhat kan nei do na ni ole Dahkham choi kan ti fo hi enge ni Dahkham choi angem Dahkham choi ma yang ate hi kan ti fo a choi ngem choi lo ngem ti hi kan in zot fo mai ni enge ni Dahkham choi ti hi kan riat tlan lo takin hrelo te kan lo om takin han soi ve shim shimila Dahkham choi kan ti mai hi a official term chon security deposit ti na mai ti mai kha ni a hi official term ani Election Commission of India pan ada na ni a security deposit ani ti chuanin Inthlanna candidate in vote a mu tlem lutuk khan a choi thin ani a Dahkham kha security deposit kha a lo choi thin ani tuna hen state legislative assembly Inthlanna hian Dahkham hi cheng sing khat ani a cheng sing khat khan Dahkham ngai ni ma se scheduled caste le scheduled tribe te tan chon cheng sanga ani a Mizoram candidate kan nei zong zong hi scheduled tribe an ni vekin alanga cheng sanga kha an Dahkham vek ani chu cheng sanga aya sang anum lo ani chu ole kha Inthlanna khanin candidate tu po in vote nung zong zong atanga mun ru ka thena mun khat an mu phak lo chuan an Dahkham kha an lo choi thin ta ni and then an vote la zong zong kha sang ruk ni se mun ru ka thena mun khat chu sang khat lo ni ta vote sang khat mutling lo kha Dahkham choi tur an lo ni ta ani le engwai nge Dahkham hian siam le kan ti chuanin Inthlanna kalpui hi thil hau tak em mai ni a vaibel chetel cheng vaibel chetel tak me we wakal thina candidate an tampo le a hau tak ting mai ani chu wang chuan Inthlanna chaktum tak tak ni lem lo a Inthlan chu chak ve shrim shrim emo Inthlan boy puina ti boy a ha an ti boy ve shrim shrim ka cha khan ti te kha an lo om pal thaya chu tiang ti tum te na an ti hre pha na turin he Dahkham hi an lo siam ta ani ti kha lo hre ve mai la a tha ome ole Mami district rain kan kalanga constituency number 1 atangin kan kaldon ani AC number 1 atangin 40 thleng kan kaldon ani constituency number 1 hacheka hianin atling chu lalrin dikaral te congress candidate ani a pu ti vel kha karun soilem don lova min lo thiam don nia ani hianin vote sang ruk zani pani a mu a aman hai ber tu lalrin enga sai lo hian zathum somruk parukin a phalowa ki an phak lo na chu in thlauna a khianin alang zela a mutlem ber siram kin lova NCP candidate phei chuanin vote sang ru za somni pali in lalrin dikaral te hi a phalo ani nota hianin zani somnga a mu a nota phalo hi nota pe lo ti te ang prism te zoram thar te independent te NCP te hen nota hi an pel lo ani ti chuanin Dahkham choi lo tur a mu ngai za thi vote sang thum za pani ani a chu vote nung zong zong sing khat sang re zaruk som pani atanga mun ru ka thena mun khat ani a Dahkham choi tur za chu ki alang maya ZPM le a hnuai zong khi Dahkham choi thei chu an ni ome ti chuanin dampa han kal le ta ila dampa hianin larin tluanga sailo MNF atling thunga vote sanga zret somli a mu a aman hai ber tu lal ro biaka congress candidate hianin sang khajaruk somnga pasari in a phalowani nota phalo hi mi pani an oma zoram thar le NCP te an ni a ti chuanin Dahkham choi lo tur a mungai za thi sang ni zanga somruk pani ani lain ZPM le a hnuai lam zong khian an Dahkham kha an choi ve thung do nani cheng sanga kha ole mami ta lo lutila H lalzir liana MNF atlinga vote sang ruk zeret som sari pali amua adot chia ajon ro tluang len anena nin thlauna hi vote zali pasari ani a anin nai ang reng khop maya ti chuanin nota hian in za som kwala ya mu nota phalo hi mi pathum candidate pathum an omani
tin Dahkham choi ngai lo tura mu ngai za thi vote sang thum zani som thum pariat ani lain ZPM le anoi lam jong te khianin an Dahkham an choi angai don ani melani Kolasip district a kan lut le anga Tuirial constituency number 4 Andrew H Thanglia ZPM independent ding ZPM thlop atlinga vote sangli zathum somret pasari ahmu sailo thanga sailo ama hnai ber tu hianin Andrew H Thanglia hi vote zani pali in aphalawa anin nai khop mai le zualana tichuanin Dahkham choi lo tura mu ngai za thi sang ni zathum somsari pali ani lain NPP le ahnoilam zong te khianin an Dahkham an choi angai melani nota niam ber thungani hemia hi chuanin Kolasip biala hianin kelal rin liana MNF atlinga vote sanga zakwa somli ahmu aman haiber tu lalfam kima independent ZPM thlop hianin vote zani somsari pakua in aphalawa anin na ile khop mai hei po hi tichuanin nota za parukatla a prism hianin nota hi aphalawa Dahkham choi lo tura mu ngai za thi sang ni zakwa somruk pakua ani lain BJP le anoi lam jong te khianin Dahkham an choi angai do nani serluya lutila serluya hendal rin sang aralte MNF atlinga vote sang rokza somni pariat ahmu an in thlauna hi atam ve de uleka hi lalma chuana congress candidate hianin zakwa somni pasari in aphalawani nota in za somthum pali ahmu Dahkham choi lo tura mu ngai za thi sang ni zaruk somsari paruk ani lain ZPM le anoi lam jong te khianin Dahkham an choi don ani melani Aizol district a lutila candidate tamna berle abial po tamna berani tuivol la tangin kantrananga lalchan damaral te MNF atlinga vote sanga zani pasari ahmu ama nai ber tu aril pian moya congress candidate thianin vote thum che in aphalawa hi chiarnan te andil hiala an chiarnana adang lam pha lo thungani ti chuanin nota niam bera Dahkham choi lo tura mu ngai za thi sang ni zani pani ani BJP le anoi lam jong te khianin Dahkham an choi angai do nani melani Chalfil constituency a chuanin larin lian a sailo MNF atlinga vote sanga zanga somli pakhata mu ama nai ber tu everall leya independent ZPM candidate hianin sangli zanga somthum pali amu anin thlauna hi vote sang khat pasari ani nota hian somret pakhata mu Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zali somkwa paruk hi BJP chi hianin ahmu lawani BJP chi hianin heta hianin Dahkham choi don ani chu Troy biala hianin R lalzirliana MNF hi atlinga vote sangli zakwa somli amu ama nai ber tu R lal thatluanga ZPM independent candidate hianin sangli zasari somnga paruk mu in vote za somret pali in aphalawa anin nai khop mai nota in somthum pakua ahmu Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zani pali hi BJP le anoi lam zongin an mu phak lo wangin Dahkham an choi don ani Aizol North wana hianin vanlal hlana independent ZPM atlinga vote sang sari somkwa pali ahmu ama nai ber tu lalring lian MNF hianin sang khat za somruk panga in aphalawa nota somsari pali atla Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zakwa somli pakua hi zoram thar le anoi lam jong te khianin an phalawani Aizol North 2 vanal thana independent ZPM vote sang sari somsari panga mu in atlinga ama nai ber tu laltlan zawakhiang te MNF candidate hianin vote sang khazret pakhatin aphalawa nota in somnga pakhat ahmu Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang thum som pakua hi mulo hi mi pathum an omani zoram thar le anoi lam jong te hianin Dahkham an choi don ani Aizol North 3 silal muanpuya MNF candidate atlinga vote sanga za somruk paruk ahmu lalthan zara ANC candidate hianin zali somthum pali in aphalawani nota somli pakwatla Dahkham choi lo tura mu ngai za thi sang ni zali somli paruk ani zoram thar le BJP te hianin Dahkham an choi don ani Aizol East 1 zoram thanga MNF candidate vote sang red zathum somnga pariat mu in atlinga
aman hai bertu ke sab danga independent ZPM candidate hianin vote sang ni zanga pali in aphal ova hi in phak in ne na sang berpol ni in alangani ti chuanin Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang thum zani somnga pakwa hi BJP le anuilam zong te hianin an phalawani aizol is true Robert Romoya roite MNF vote sanga zret somruk pakwa mu in atlinga Bilal Chanjava ama nai bertu hianin independent ZPM candidate hian vote sang khajali somko patni in phalova nota sungli pasari atla a Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zathum somsari pakhat hi BJP hianin a phalawani Aizol West 1 laldu ama independent ZPM atlinga vote sang sari zret somret pakwa mu a ama nai bertu ke sang throm MNF hianin vote sang khat somrukin a phalawani ti chuanin Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang thum zathum somko paruk hi BJP le anuilam pathum an pathum khian BJP le anuilam pani te khianin an phalo ani Aizol West 3 lalruat ki ma MNF atlinga sang sari zaruk somni paruk amu a ama nai bertu Dr. Lalmal Somangha ka hianin Congress candidate hianin vote sang ni sari somni in a phalowa hi kan sirto china in ne na sang beral ni alo chin che ila Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zret som pani hi BJP le anuilam te khianin an phalowani Aizol West 3 VL Zai Thanza ma independent ZPM candidate atlinga vote sang ruk zakwa somthum palia mua ama nai bertu MNF candidate Vanul Zoma hianin sang khat somni parukin a phalova ti chuanin Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zret pathum hi RL Zam le na BJP candidate hianin a mu phalowani Aizol South 1 Silal Soivunga independent ZPM candidate hi vote sang ruk zaret pariat mu in atlinga ama nai bertu ke lian tling MNF candidate hianin vote sang khat somli pakwa in a phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zret somruk paruk hi candidate pathum in BJP le anuilam te khianin an mu phalowani Aizol South True lal chuan thanga independent ZPM candidate vote sang sari zani somko pali mu in atlinga ama nai bertu MNF candidate deng ming thang hen vote za somsari pakwa in na phalowani ti chuanin Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang thum zani somli pasari ani a RL chuan omi Mizoram thar candidate hianin an mulo lawani Aizol South 3 Eflal nun moya MNF vote sang sari zanga somnga pariat mu in atlinga ama nai bertu KS thanga Congress candidate hianin vote sang ni somret pariatin a phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zariat somko pariat hi BJP le Mizoram thar te hianin an mu phalo ani Champhai district a kan lu tanga Lengteng constituency a hian El Thang moya MNF candidate tlingin vote sang ruk zali somthum a mu a ama nai bertu Ace Roluna Congress candidate hianin vote sang kha sari somsari pani in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zathum somli pani mu phalo hi candidate pani an omani Tuichang constituency a lu tila ton luya MNF candidate hianin vote sanga za somli paruk mu in ne na achanga W chuan ama independent ZPM candidate hianin pani na hawin vote za sari somthum pakwa in ton luya a phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang ni za somsari pani hi BJP le Mizoram tharten an mu phalowani Champhai North constituency a hian Dr. ZR Thiam Sanga MNF chutlingin vote sang ruk somnga pasari a mu a ama nai bertu TT zo than sanga Congress candidate chuanin vote sang khat somko pathumina phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai za sang ni zali somnga pasari hi candidate pathum BJP le anuilam te khian candidate pali zo kani ZPM le anuilam te khianin an mu phalowani Champhai South ta hian ti jala nun tluanga MNF atlinga vote sanga zani som pani amu a ama nai bertu lal than hola Congress candidate hianin vote sang khat somli pakwa in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zathum somret pali hi mi pani in an mu phalowani BJP le Mizoram tharten Istui pui ramthan moi MNF atlinga vote sang li zathum somret pali amu a ama nai bertu independent ZPM candidate Thlir Inthlanpui hianin vote zanga somret pasari in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang kha chako somnga pariat hi BJP le Mizoram tharten an mu phalowani Serchip district a kan lut le anga
constituency number somni parukna serchi phei hi angai nom ber pol kha ani a laldu ama independent ZPM candidate hianin vote sanga zali somret pakhat mu in nena achanga ama nei bertu lal than ho la congress candidate hianin vote zali somin a phalowani nota hianin somli pakhat mu a Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang ni zanga somkwa pakhat hi mu phalo pali an omani zoram tharle anuelam takhianin an mu phalo lo ani tuikum a hian engineer lalrin oma MNF vote sanga zali somthum pakwa mu in atlinga ama nei bertur sang zela tlaw congress candidate hianin vote sang kha zathum somkwa pasari in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang ni zani somsari panga mu phalo hi candidate pathum an omani rang tur zo dalcham lena MNF hianin vote sang li zanga somsari pani mu in hena achanga ama nei bertu vanal ompui chong thu congress candidate hianin vote zasari somnga pasari in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang ni za somthum pakwa mulo hi pathum an omani lungleya kan lut vele thunganga south tuipui constituency a hianin Dr. Arlal Thangliana MNF candidate chuan vote sang rukza somni paruk mu in hena achanga ama nei bertu John Siam kunga congress candidate hianin vote sang khazali somruk pakwa in a phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni somnga panga mu phalo hi candidate pani an omani lunglei north vanal tranpui MNF candidate hianin vote sanga somni pani mu in hena achanga vimal somtluanga independent ZPM candidate hianin vote zathum somkwa panga in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zathum somsari pali mu phalo hi BJP candidate pakhat a omani lunglei east a hianin loma mato chong MNF hianin vote sangli somruk pathum mu in hena achanga ama nei bertu rin pui independent ZPM candidate hianin vote somsari pani chawin a phalowa awiyam khopangle tichuanin Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni somnga pariat mu phalo hi HLal rota BJP candidate a omani lunglei west a hianin silal rin sanga MNF candidate chuan vote sangli somko pathum mu in hena achanga chalro sanga ralte congress candidate hianin an haibera vote somsari pasari lekin a phalowa uyam khopang hei po hi Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang khaja ko somret pakhat mu phalo hi BJP candidate hi a omani lunglei south a hianin ke pa chunga MNF candidate chuan vote sang ruk zani somli panga mu in hena achanga congress candidate Arlan Nunthara hianin vote sang ni zali somli pakhatin a phalowa asang ren khop maya Mizoram anga chuan Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni zali som pakwa mulo hi BJP candidate a omani thorang constituency a hian Jodin tluang ralte congress candidate hianin vote sangli zali somkwa pakwa mu in hena achanga aro mingliana MNF candidate hian nai berin vote sang khazani somli in na phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat vote sang khazret somruk pakwa hi independent ZPM candidate le NPP candidate 10 an mulovani west tuipui nihar kanti chakma congress candidate hianin vote sanga zakwa somli pathum mu in hena achanga ama nei bertu kina ranjan chakma BJP candidate hianin vote sang ni zathum somret panga in a phalowani Dahkham choi lo tura mu ngai zat sang ni za somruk pakhat mu phalo hi independent ZPM candidate pakhat a omani Longtai district tuicham constituency a hian BJP candidate Budadan chakma chu nena changin vote sing khat sang khat zali som pakwa a mu a ama nei bertu Rashik Mohan chakma MNF candidate hianin vote sang khat zak nga somkwa pali in a phalowani tichuanin nota hi NPP candidate hianin an phalo boka Dahkham choi lo tura mu ngai zat hi sangli zathum somnga pasari te ol mai ani a hemi mu phalo hi candidate pani an omani Longtlai west a hianin si ngun lian chunga congress candidate chutlingin vote sing khat zaruk som sari pariat ahmu a ama nei bertu siram luna MNF candidate hianin vote sari somkwa panga in a phalowa Dahkham choi lo tura mu ngai zat sangthum zaruk somli pakhat hi BJP le independent ZPM candidate te hianin an mu phalo lau ani Longtlai east a hianin HBX Java MNF candidate chuanin vote sang riat zaruk somnga paruk mu in hena changa
aman hai bertu congress candidate h zo thang le na hianin vote zakwa somli pali in aphalova Dahkham Chawi lo tura mungai zat sang ni zako somret pakhat hi muphalo mi pathum an omani siha district a kan lutanga top ber sia district top ber siha district siha constituency a hianin Dr. K. Bechua chuanin MNF candidate chuanin vote sang re za pakwa mu in nena achanga ama hai bertu congress candidate S Heto hianin vote sang ni zali somruk pariatin aphalovani Dahkham Chawi lo tura mungai zat sang ni zasari som pathum hi BJP le independent ZPM candidate te hianin an mu phalo law ani ti chuanin constituency top bera kan lo lutanga palak constituency ni a heta hianin KT ro kho congress candidate chuanin vote sanga zali somkwa pani mu in nena achanga pani na ama nai bertu M cha kho MNF candidate hianin vote zariat somli pali in aphalo ani tin Dahkham Chawi lo tura mungai zat sang ni zali somli panga mu phalo hi independent candidate pakhat a omani ti chuanin party te seat lak zat chu hetiang hi alo ni a MNF hianin seat somni paruk an la a independent ZPM hianin seat riat an la a congress hianin seat nga la in BJP in seat khat an la a avai in seat somli anita ani ti chuan independent ZPM candidate laldu oma hianin Aizawl West wana le serchipa alak veve wangin khoi muni zo zo khi achua sana by election nei angai do na chuta chuanin tute chance nge thaberang ti chu kan ring thiam ome chuwang chuanin achung berte hi a in thlak le mai theya adot che po hi a in thlak don chianga a hnuai le po hian chan san nei mai theini chu ero chu kan relova mi puite du thlanna a in ngatani khati zong kha Mizoram MLA Inthlanpui sang ni som pariat result kan thlir ho thei te chu ani kan lo me